Uy, ganda naman. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ganda naman ng batang ere. Chut, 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 chut. Ha? Ha? Sigaw, sigaw siya. Oh. Letter S. Sinong letter S dyan? Comment nyo naman. Sorry guys, ganito kasi poses ko. Comment nyo guys kung meron kayo letter S. Comment nyo lang. Kasi sabihin nyo lang. Sabihin mo. Joke lang, wala yun. Yung nanonood siya. Sorry guys, gato kasi yung bagas ka. Nakalips ako eh. Joke talaga nakalips ako. Pero hindi.